Kerebeğe kızın ayırını göndürüp, baktap, bakıp, kağıp, osunday tamaşa künge jetkizgen, muna turgan atana tünüysün tört bölüp, en kerimetin en ajabın osunğan. Sonduktan da kızımızdı daptayın güyde alıp kep tursun. Bırakında bugün senin de sınğa sönmü sənin ol sözsüz ar. Olay olsa mına ulandı senin abroyunda sıkaklatıp, ana turgan tuğusların bağımların gelip tur. Jalgız emessin, korkpa. Muna kazakta Жигиттин үч жылдын балайдын сол өзүнүн эң жолун сенин аброй менен мынакей ортага алып келип тур. Нагыз мо кайын жолуна кош келдин. Алды кол согуш берейик. Жакшы да болмайт. Мына турган акеңиз дарбасына алабыз шүгүр абройлу азамат. Эл халык сыйлайтын жан. Казак кызы ар карындашыбыз осындай сулуу кыздарыбыз бакыттуу болуп жүрүбү. Құрметті жігіттер қашанда өзімізге байланысты. Сондықтан да көпшіліктің алдында біздің әйгерімнің дүниеге шығып келген сәттен бастап жанында жүрген мына жақсылар туыстары отыр. Олай болса осылардың барлығын бір сендіріп бүгіннен бастап қыздарымыз әйгерімнің тағдырына жауапты өзім беремін деші. Қанеке. Қыздарыңыз әйгерімнің алдағы уақыттағы өмірі үшін өзімнің еркектік жауапкершілігіме аламын, барлық абыройды өзімнің мойнымда уайымдамадым. Ой, бәрекелді. Мынандай күй болады, қалаға айтатын етпейсің. Бәрекел, жау, қошымен! Болат неге келсе, әрине жақсы өзімен бірге ырыса келеді отбасына. Өйткені қыз бала арын ұятын деп бекерет басы керек қазақ халқы. Қашандан төрінді сынып, ерекше тәлім тәрбиесіне аса көңіл бөлетіні сондықтан да болар. Өзінің үйінде қонақ деп төрін ұсынып, бұйырса мынауменді ертең барған жерінде, барған елінде ортасында жақсы қылықтанып, жақсы келін атанып, қашанда ата-ананың абыройын асқақтатса, ол өз алдына бір қуаныш. Міне қалайық, бүгін бәрімізді осы жерге жиып, үлкен қуанышты күн бізге сыйлап отырған. Бүгін мінекей өзінің теңін таптым деп ата-анасының ақ батасының рұқсатын алып бұйырса үлкен өмір жолына ұшуға сайланып отырған қызымызға жақсы бір құрмет көрсетейік. Олай болса той төріне бүгінгі қуаныш түпкісі қыздарыңыз әйгерім жанды жақсы тұрып қарсы алайық ағайын. Кәнеке. Жақсы күйде тұр. Бүгін екеуіңізді осы бір шаққа жетелеп келген әлемдегі ең бір нәзік ұлы сөзім махаббат. Махаббаттарыңыз ертең күн сайын артып, жақсы бір сыйластыққа айналсын. Өздеріңіз білетіндей, сыйластық бар жерде береке бар, бірлік бар, тіршілік бар. Осынау өздеріңізді дүниеге келген екі жақтың ата-анасын сыйлап, құрметтеп, оларға тек қана жақсы жаңалық қуаныш әкелуден жалықпаңыздар.